Azul fell-awen. Mselxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir terbeḥ. Ad cekkreɣ yiwen unaẓur abaḥan aṭas, aṭas. Ibuɛlam Belqasem. Ibuɛlam Belqasem, maca ad d-iniɣ drus. Iprumi-yi, iprumi-yi, acu i d-iwweḍ d ameẓyan, d awal. Ilaq ad s-xedmeɣ un beau cadeau. Yestahel cceṭ. Yestahel cceṭ Ibuɛlam Belqasem. Waki, lḥemdullah. Axuya, yexdem aǧala. Yexdem aǧala, nniɣ-as, ba, qerrec, muqel-iyi-d lfil. Acu yeqqar, ma yebɣa Rebbi, acu i d-awiɣ d ameẓyan. Axuya, yewwi-yi-t-id, ad t-iḥrez Rebbi, ncallah. Axuya, ilaq ad k-rreɣ lxir. Ad t-iḥrez Rebbi, ncallah, a Dda Buɛlam. Même d ameẓyan, daɣen, mi d-yeqbel akka, ad xedmeɣ lfilm, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah, ma yekteb, ad nexdem. Ma ur yektib ara, Ncallah, ncallah, ncallah. Kra ad nsalem meqqer, amek qqaren at zik. Acu ttnadi uderɣal? Tafat. Win bɣa tafat. Akka. Anɛam. Acu ara keččini? Meqqer. Ma ddun wigi. Ɣur-k ad tpartajit. Tura asaru amezwaru ara txedmeḍ, ad yili ncallah di Remḍan-agi d-iteddun 2023. Amek i tessarameḍ ad yili le rôle-nni-inek di lfilm? Nniɣ-as, xemmeɣ-t-id ciṭaḥ, xemmeɣ-t-id ciṭaḥ. Zewǧeɣ, abad teqqim acḥal, xmi leɛqaqer. Iḥeckulen, uɣaleɣ dewceɣ yakk. Bniɣ-as, yerna-yi-d d ameẓyan yiwet. Dagi ad texdem surprise. Ilaq ara ad s-nini. Sawa yeẓran amek. Ilaq ara ad s-nini. Amek? C'est un avant-goût i yexdem. Ah oui. Ah, un avant-goût, donc ilaq ad nwali lfilm-agi, ma yebɣa. Ussan-agi ad yawi d ameẓyan, iprumi-yas. Ah oui, promis. Ah, surprise, surprise. Ah, promis. Ɣas ayen, amek qqar, ttif tizit yesferḥen iqerḥen. Ad ak-yeɛfu Rebbi, ha. Amek i tettwaliḍ keččini, acu tzemreḍ ad s-tiniḍ tura i Takfarinas akka? Fkiɣ-ak-d ṣṣeḥ. Wellah, a lukan ad d-ixdem la première apparition-is di télévision, di lfilm, wellah lɛaḍim ara d yenǧeḥ. Ad ixdem succès. Parce que ayɣer, c'est de sa nature. Yettwaxdem i wannect-a. Les grands acteurs. Les grands acteurs n Algérie, ur ḥeffḍen ara ayen akken i ad hedren. Ils le disent de nature. Par spontanéité. Yeah, exactement. Kan akka. Donc, Jamal-agi, ilaq ad s-nefk une chance. Ilaq ad s-nefk une chance. Une chance. Atan d ameẓyan, atan il est prêt. Ah, inchallah, inchallah, d ameẓyan, il va tenir sa parole. Akka, cuf ya nnas ad d-baneɣ i tilivizyu, ad zuxxeɣ. Issan. Ameɣbun ad qadreɣ. Ah, igellil ad qadreɣ. Aḥeqq Rebbi yiwen, yiwen ur teqqar ara yis-sen. Nas ma ṣṣura yid-k, yessusef-iyi-d. Ah, ruḥ tura. Aḥeqq Rebbi mi d-iwala d awezɣi. Ah, tenti tidak ur nessin ara. Parce que lpulis Leqbayel qwen imneḥḥas. Ur d-neqqar ara. Ur tettu ara lḥaǧa, monsieur Takfarinas. Tettu ara belli tismin neqqent. Ila iban d tasment. La, ad asmen bima-nsen. Ad asmen bima-nsen. Tama, ad asmen bima-nsen. Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ f l'acteur-agi-nneɣ, Takfarinas n At Wasif? Ad nettwali ad d-yawi iman-is, inchallah. Amek yeɛni tettwaliḍ, wa s-nefk yiwet n tebɣest tameqqrant. I wakken ad yaweḍ ar zdat, ad d-isebgen wa, isem-is tamnaḍt-agi-nneɣ. Tamnaḍt n Abumadi. Tamnaḍt n Abumadi. Acu s-tessarameḍ ihi? Ssarameɣ-as ad yenǧeḥ, ncallah. Ncallah, ma yebɣa Rebbi, ncallah. A Dda Yusef, keččini, bla ccek d yiwen i yettabaɛen Takfarinas n At Wasif. Axaṭer argaz am yergazen nniḍen, d lxedma, mačči d, mačči d tekkes lqima-s, non. Mais lfayda-s, lfayda-s, ncallah ad yenǧeḥ, d aya. Ah, ncallah. Amek a Qasi? Akka d-iniɣ d'abord, c'est mon élève. Mon élève, c'est yiwen kan useqsi yebɣa ad k-, twalaḍ l'acteur asmi yella d amecṭuḥ? Justement, d awal, monsieur Bougrida, bɣiɣ ad d-ḥyuɣ. Si c'est manière, seg wasmi yella meẓẓi, il n'a rien inventé, yettwexleq. Ttmenni-as win ad yawin en charge, Acewwel tifad di ddunit, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik a Ḥmed. Salam ɛlikum. Ya Racid, acu twalaḍ di Takfarinas At Wasif? Ilaq ad s-fken une chance. Ncallah. Ncallah. Acu tessarameḍ? Ncallah, déjà ma fkan une chance qbel. Ncallah ad yenǧeḥ. Musa. Ǧamal Takfarinas d ameddakel-iw. Ncallah, yettwali akken i t-nettwali i yella. Ma yella fkan-as la chance, wallah, ad yenǧeḥ meskin. Qqaren-ak Leqbayel-nneɣ, d asennan-nneɣ, qqaren-ak isem-nneɣ. Meskin, rwin-t s tismin, aṭas i fell-as. Tasmin aṭas. Mennaɣ-as ad yenǧeḥ, ncallah. Ncallah, ma yebɣa Rebbi. Afud igerrzen i Takfarinas, ncallah ad icebbeḥ tamnaḍt-agi-nneɣ. Ncallah ya Rebbi. Ncallah. Ihi, akka ad nger tiɣri, ad nger tiɣri i Dda Meẓyan, i Buɛlam Buqasem, widak akk i ḥemmlen, i wakken, ncallah, ad nebdu akka ad fken yiwet n Ad nsiweḍ deg At Wasif, deg At Mumadi, armi Fransa, ḥemmel Imizigli, en général, ḥemmel Imizigli. Argaz, tameṭṭut, taqcict, taqcict, ṣḥab Kanada, Marikan, yakk, yakk. Yakk ṣḥab Imizigli, yakk. Argaz, tameṭṭut, taqcict, ṣḥab Imizigli. Ad teẓriḍ d aḥmayan, akk. Ttɛalayden, ala. Rwiɣ kan greɣ tiɣri i lɣaci bac akken ad aɣ-d-ɛawnen, wakken ad nefres iberdan, ma nagi ttuɣal-d. Ah oui, c'est vrai, ilaq leḥder. Amek? Ilaq ṣḥab, surtout ṣḥab ddexxan. Ilaq ṣḥab ddexxan, ilaq ad ḥebsen, ilaq ad ḥebsen ddexxan. Tfehmeḍ? Ilaq, mačči d taḍsa. Nekkni armi teḍra-d, ad nexdem. Ma teḍra-d, dayen, xlaṣ. Ilaq ad nefres iberdan, ilaq, wagi, amek i s-yenna Mezgak Mulud, ad ssiwḍeɣ d aḥmani, ay azekka, mi ma d-tessur tizewwa si ṭṭaq. Ak yaɛfu Rebbi. Mačči tizewwa ara d-neǧǧ tura, d tikermusin ara d-neǧǧ tura. D tikermusin, ur nxeddem ara tamurt, ur nxeddem ara. Aywa, message deg les pompiers, rwan lḥif, message, kunwi ɣerɣan, message, la yebra ad tewtem lbac, la yuna ɣer 11, la lɛib. Ilaq comité ad tferrisen. At Tudert, At Meɣras, At Tirwal, At Abrari, At Mumadi, At Ɛeggat, At Rǧal, yakk, yakk, kul quartier, ilaq ad fersen. Mačči la politique, mačči bac aqacer gar-aneɣ. Mačči d wagi d défaut-nneɣ. Askimil i lqahwa, acqac fell-i, baba, ixdem akka, ixdem akka. Ruḥ ad terẓeḍ tamurt-ik. Ṣḥab la retraite-agi la igerwi akk leḥal. C'est vrai. Wala la, c'est vrai, wala la. Acu i s-yenna, tidet yessefraḥen i iqerḥen. Alina i d-nenna, win i t-iɣaḍen lḥal ad yecreḥ. Amek yani, aǧu tura s leɛqel. Aǧu tura s leɛqel. Wa k-seqsiɣ ur usteqsi. Tzemreḍ ad tfehmeḍ amek yani ṣḥab la retraite? Ṣḥab la retraite, mačči lɛerba, ad seqsayen fell-i, mačči xedmen akka, ad ruḥen, ad fersen tiwwura. Wagi d tamurt-nni-ines ad tt-ifres. Ulac urɣu. Ur ɛad tferseḍ tamurt. Kečč ad tferseḍ, wagi ad ifres. Aḥeqq Rebbi, ma urɣu ulac. Slam di Takfarinas At Wasif, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Barakallahu fik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.